Simmide vallasvara arestimist käsitleva Harju maakohtu määruse kohaselt on kunstikogu väärtuslikem teos esimese vabariigiaegse Pallase koolkonna klassiku Richard Uutmaa Õlimaal Rannal. Selle väärtuseks on ekspert hinnanud 45 000 krooni. Postimees 8. detsember 2008. Herman Simm, Eesti Vabariigi suurim reetur, hoidis oma koduseintel kunsti. Iseenesest õilis tegu, kuid spioonide puhul tuleb alati küsida, mida nad tegelikult sellega mõtlesid. Tere tulemast NO99 kunstikooli. Tänase loengu teema on kunsti varjatud sõnumid. Herman Simm ja Eesti Vabariigi valitsus. Täna me teame, et Simmile meeldis luksuslik elu. Tema maja oli suur, tema džiip oli kallis ja kui Simm arreteeriti, siis oli tal käes kringel, aga mitte niisama tavaline, vaid 3-kilone. Võib-olla oli kunst üks viise, kuidas oma luksuslikku elu näidata. Võimalik. Kuid vaadakem korraks, millised on nende maalide pealkirjad, mis Simmi kodus olid. Rändrahnud, Rannamõisa, Saare raba, Hiiu maastik, Vana talu. Romantilised kodumaa motiivid. Meil on Eesti Vabariigi reetur, kes oma kodus maalide abil lõi väga tugevaid kodumaa tundeid. Stenbocki maja, Eesti Vabariigi valitsuse residents, kus käivad ka sageli kõrged väliskülalised. Ükskord käis siin isegi Angela Merkel. Millised on need sõnumid, mida valitsus oma residentsi seintel olevate maalidega siis ütleb? Millised on need maalid siin Stenbocki majas? See maal asub peaministri kabinetis. See on üle 2 meetri kõrge ja valmis spetsiaalselt selle kabineti jaoks. Jüri Arraku käskude saamine. Enne maalima hakkamist istus Arrak rahus ja vaikuses kabinetis ja mõtles, missugune motiiv sobiks siia ruumi kõige paremini. Mõtles ja välja mõtles. Tegemist on siis Vanas Testamendis tuttava stseeniga, kus Mooses saab Jumalalt käsud, et need rahvani viia. Umbes nagu peaministri töö ju ongi. Ja siis on Stenbocki majas veel see töö siin. Andrus Johani. Tema figuurid on maalidel alati usutavad, tema värvid väga huvitavad ja tema pintslikiri nõtke. Ja lisaks sellele oli Johani veendunud kommunist. Kui ta 34. aastal jõuab tagasi reisilt Venemaale, kirjutab ta oma vanematele. Olen tagasi Venemaalt ja sõiduga väga rahul. Need jutud, mis siin Venemaast räägitakse, on kõik tuulest võetud. Venemaa on tõusumaa, tal on tulevikku. Ja ühes oma kirjas ühele kolleegile lisab Johani, et Eestimaa oma väiksusega muutub vaimu nüristavaks ja ummikusse ajavaks. Kui puhkes teine maailmasõda, astus Johani kiirelt vabatahtlikuna hävituspataljoni liikmeks. Hävituspataljon. See oli koht, kus olid tavaliselt lihtsalt kõrilõikajad, kelle ülesandeks oligi hävitada ja tappa. Johani arreteeritakse sakslaste poolt, kuid ta on oma veendumustes niivõrd kindel, et ülekuulamisprotokollis seisab lause, ma olen parteitu, kuid toetan kommunismi. Peaaegu ta vabastatakse, kuid üks vangivalvur, kes muide on tema endine kolleeg, hoiatab sakslasi Johani eest ja Johani hukatakse. See maal on Johani loomingus tavaline. Talle meeldis kujutada hetki, kus palju inimesi oli koos. Ta nägi selles midagi seltsimehelikku, isegi revolutsioonilist. Seega on meil praegu juhtumid, kus Eesti Vabariigi suurima reeturi koduseintel on romantilised kodumaa motiivid ja teiselt poolt Eesti Vabariigi valitsus, kes oma residentsi seintel uhkeldab hävituspataljoni liikme teostega. Mida teha? Mida peaks valitsus tegema? Kas ta peaks need maalid välja viskama? Vastupidi, valitsus käitub seekord väga õigesti. Oma käitumisega ta näitab, et kunstniku isik ja kunst seisavad lahus. Sa võid ju olla hävituspataljoni liige, kuid see ei tee sinu kunsti kuidagi paremaks ega halvemaks. Sa võid ju toetada kurjust, aga see ei võta sult kunagi õigust olla väga halb bluusimängija. Säärased on teised maalid Stenbocki maja seintel. Need kujutavad nagu ikka rändrahne, mände, õitsvaid sireleid vaasis ja muidugi vana head talvist Otepääd. Iseenesest väga ilusad maalid. Ainult, et nad on 70, 80, isegi 100 aastat vanad. Ka selles ei ole midagi halba. Kuid küsigem, kas valitsus, mis väliskülalistele ja iseendale püüab Eestist jätta muljet kui väga nooruslikust, värskest ja innovaatilisest maast, peaks oma residentsi seintel hoidma ainult maale, mis pärinevad ajast, mil me elasime veel rehielamutes ja ei osanud käsutada välikäimlaid. Muide, on öeldud, et üks põhjus, miks kaitsepolitsei niivõrd kiiresti Herman Simmi kodust maalid minema viis, oli see, et nad soovisid eemaldada maalide küljes olnud pealtkuulamis- ja jälgimisseadmed.
kui nii, siis järelikult kapo eeldas, et Herman Simm ei vaata kunagi oma koduseintel olevaid maale lähemalt. Loodame, et kaitsepolitsei eksis. Loodame, et isegi Eesti Vabariigi suurim reetur vaatas kodumaa motiive lähemalt ja et kunst pakkus temalegi rõõmu ja lohutust, sest mis mõtet muidu kunstil üldse on. Aitäh!